Koktisalo twio kuphungjak khe mankha bisi 35 umorni khoroksa Tiprasa siklani mang kwthwi, bini mung Joy Kishore Debbarma. Patimung Teliamura thanani Chakmaghat amchaio. Koktisalo twio kuphungjak khe mankha bisi 35 umorni khoroksa Tiprasa siklani mang kwthwi, bini mung Joy Kishore Debbarma. Patimung Teliamura thanani Chakmaghat amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, thwinai Joy Kishore Debbarma sal kisa romwi milka bemaro klaijak tongmani. A bemarni yakni katina bagwino sak sakno thwikana hwnwi sakha thwinai nukhungni bororok. Patimung yagulo postmortem ni bagwi bono rohorjakha Teliamura bwkhaste sak hamnogo. Paithago a patimungno twiwi uanama tei kwmangmao klaikha amchaini joto lukurok. ঘটনা হইলো এটা মিরকা ব্যারাম এটা। আচ্ছা। অ্যাটাক হই। আচ্ছা। এরপরে আইতে যাইতে সময় ওই রাস্তার মধ্যে একটা পুকুর আছে। আচ্ছা। এখানে পড়ে পড়ছে আর কি। কেউ জানে রাত্রের মধ্যে ওইরকম এটা। মানে পুকুরের মতো নাকি? হ্যাঁ, আজকে 6টা টাইম মধ্যে তাই এটা পাইছে। সকালবেলা পাইছেন আপনারা? হ্যাঁ, সকালবেলা। কোন জায়গায় বাড়ি? বাড়ি হলো চাপাঙ্গার রঙিতলা। কি নাম ওনার? তাই নাম হলো তো কিশোর। জয় কিশোর? কিশোর দেববর্মা। আপনার কি হয়? আমরা তো মামা। মামা। Teliamura ni simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.